Фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗклемелле, сӳннӗ ял вучахне чӗртмелле, шыв кӗртмелле, ача лапамӗ йӗркелемелле, ҫул тумалла, пӗве тасатмалла тата ытти те. Ялсенче ҫивӗч ыйтусем сахал мар, вӗсене кашнинех татса памалла. Ҫакна тума шӑпах ял тӑрӑхӗсен комплекслӗ аталанӑвӗ программа пулӑшать. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин программӑна пурнӑҫлама кӑҫал тата 6 миллиард тенкӗ уйӑрмаллине ырланӑ. Элӗкпе Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи ял ҫыннисене мӗн пӑшӑрхантарнине Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ваҫкаҫырми ҫыннисене ялта фельдшерпа акушер пункчӗ ҫукки канӑҫсӑрлантарать. Юхӑнса кайнипе сывлӑх ҫуртне 2018-мӗш ҫултах хупнӑ. Ялта 200-е яхӑн ҫын пурӑнать. Вӗсем пурте район центрне тухтӑр патне ҫӳреҫҫӗ. Ват ҫынсене ку, паллах, меллӗ мар. Пирӗн яла валли фельдшерский акушерский пункт кирлӗ. 18-мӗш ҫултан вара эпир ӗнтӗ ҫыраппӑр та, добиваться тума никак майлӑ мар. Ответсем килеҫҫӗ пирӗн ял вырӑнне, урӑх яла Яманине лартса пачӗҫ. Тата тепӗр ҫулхине каллех халь ун Пантьӑковна лартса параҫҫӗ. Ну, халь ӗнтӗ обещать тӑваҫҫӗ-ха ӗнтӗ, кӗтетпӗр. Ку Минздравӑн программинче 24-мӗш ҫулта ФАП тума пӑхса хӑварнӑ. Эпир тӑрӑшатпӑр терӗмӗр ӗнтӗ. Сӗре кивелсе кайнипе ҫитес вӑхӑтра ну, ҫак программӑна 22-мӗш ҫула куҫарма тӑрӑшатпӑр. Ваҫка ҫырмисен тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – ҫул тӑвасси. Ҫулӑн пӗр лаптӑкне тунӑ. Кунта пурӑнакансем вара ҫула пӗтӗмпех йӗркене кӗртесшӗн. Ыйтӑва татса пама «Халӑх пуҫарӑвӗ» программа пулӑшмалла. Сергей Артамонов хутсене хатӗрлемеллине каларӗ. Аса илтеретпӗр, ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен халӑх пуҫарӑвӗпе ҫыхӑннӑ проектсен конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Эппин, Ваҫка ҫырмисем кӑҫалах ҫул тума пултараҫҫӗ. Ваҫка ҫырмисемшӗн ку программа ҫӗнӗлӗх мар. Кӑҫал унпа усӑ курса пӗве тасатаҫҫӗ. Ӗҫсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Пӗве ҫыранӗ ҫирӗпрех пултӑр тесе ҫиелтен бетон плита хума та палӑртрӗҫ пухура. Элӗк районӗнчи Тавӑт ялӗнче шыв ыйтӑвӗ ҫивӗчленсе пырать. Ялта пӗрлехи шыв тытӑмӗ пур, анчах ӑна тахҫанах юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Хӑшӗ-пӗри кил картинче пусӑ чавнӑ, вӗсем те типсе пыраҫҫӗ. Сергей Артамонов «Халӑх пуҫарӑвӗ» программӑпа усӑ курса ыйтӑва кӑҫалах татма пулнине каларӗ. Тавӑтсене пӑшӑрхантаракан тепӗр ыйту каяшсемпе ҫыхӑннӑ. Лапамне йӗркеленӗ пулин те контейнерсем ларакан вырӑна бетонпа ҫирӗплетмен. Ҫавӑнпа каяш турттаракан машинсем контейнерсене ҫул хӗррине туртса кӑлараҫҫӗ. Сергей Артамонов ӗҫсене подрядчик тунӑ пулсан вӗсен тӳрлетмеллине, енчен те хысна укҫипе тунӑ пулсан хӑйсен тумаллине палӑртрӗ. Чӑваш Республикинче пурӗ 1718 ял. Кашни хӑйӗн проектне пурнӑҫа кӗртме пултарать. Ялсене аталантарма 2021 ҫулта кӑна республика хыснинче пӑхса хӑварнӑ 4 миллиарда 900 миллион тенкӗ укҫа. Укҫа ҫинчен калаҫас килмест ман халь, но 5 ҫул каялла пӗр программа та пулман ял тӑрӑхӗсене аталантармалли. И халь проекчӗсем сӗре нумай укҫа ҫитменнипе ӗнтӗ ҫак Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пуҫарӑвне ырласа Владимир Владимирович Путин пирӗн дополнительно ҫак ял тӑрӑхӗсене аталантарма тепӗр 6 миллиард тенкӗ уйӑрса пама ырласа хӑварнӑ. Ҫавӑнпа эпир шутлатпӑр ӗнтӗ пирӗн республикӑн тата нумайрах, республикӑра тата нумайрах ҫакӑн пек ял тӑрӑхӗсене аталантармалли проектсем тума пултаратпӑр тесе. Кӑҫал кӑна 732 проект пурнӑҫа кӗмелле. Ялти хӑтлӑ пурнӑҫ унта пурӑнакансенчен килет. Ял халӑхӗ пӗр шухӑшлӑ пулсан ӗҫсем те кал-кал пырӗҫ. Ӗҫӗн калӑпӑшӗ те пӗлтерӗшлӗрех пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков.